Ia exercise 6.2, class 8 mathematics. Da·o question number 1-ni A aro B-ko an·ching ka·manaha. Da·o C aro D-ko joljol ka·angskana iano. Number 1-ni A aro B-ko an·ching ka·jok. Da·ode number 2-ko ka·angskana. Sorry, C aro D-ko iano ka·angna. Da·ode question-ko seataina iano, number C. Ina 5x square plus 3y square into, maichim ia 2x square plus 4y square. Product-nani gimin multiply-ko miksongene, ianibo. Find the products of the following expression. Number A aro B-ko an·ching ka·jok. Da·o number C aro D-ko ka·angskana. Jerangan number A aro B-ko nijachim nibo, ma·sibatna gita jeakode. Iano joljol an·ching ka·angskana. Da·si an·chingni ka·gipa gita apsanaiaba solution. Iano first term aro second term donga. Da·ode ia first term-ni, ia first-gipa term-chi, ia second term whole term-ko multiply ka·gen. Uni ja·mano aro ia plus 3y square-chi, ia second whole term-ko multiply ka·gen. Maikechim nirikaibo 5x square into ia second term-chi 2x square plus 4y square. Da·ode ia plus ia 3y-chi 3y square into 2x square plus 4y square. Ianike. Mamung dongja, skanggipa ia 5 square-chi ia whole term-ko multiply, ianibo. Uni ja·mano ia 3y square ia donga. Iachi ia whole term-ko multiply ka·enga nike. Equals on·e mina da·ode, iko multiply ka·jok. 5 chang 2 10. X square into x square de x to the power 4. Matchota, da·ode ia plus donga, plus 5 chang 4 20, x square into y square de x square y square ong·pilaigen. Iade matchotaha, da·ode ia term. Da·o iako expand ka·genok, 3 chang 2 6, y square into x square de x square y square. Da·ode plus into plus de plus. 3 chang 4 12, y square into y square de y to the power 4. Iako ibo y square into y square ong·ode maigenok y to the power 4 ne. Iako jajanabe iako. Da·ode ino like term-ko an·ching sandigenok. Ino x to the power 4, iade ge·sa sa·an. Y to the power 4, ba ia last term ge·sa sa·an. Indiba x square y square, x square y square, ia ge·gni like terms donga. Iko an·ching operate ka·gen, ba plus ka·gen. Chandimgen. Iade apsan bostu. X square y square, iaba x square y square. Apsan bostu ong·ani gimin iko an·ching plus ka·na gita man·gen. Ikon like term ine agana. Da·ode 10x to the power 4 de ge·sa sa·an. Iko combine ka·nade gipin term dongja. Unigimin iko de indaken seapplybo. Da·ode 20 ba x square y square, ia 6 ba x square y square. Iaba x square y square, iaba x square y square, unigimin an·ching iko plus ka·gen. 20 plus 6 de 26 x square y square plus ia 12 y to the power 4. Da·ode ino combine ka·na gita like term dongjajok, ian bon·aijok, unigimin ian answer ong·aiha. Agangimin gita x to the power 4-kode ia x square y square ming combine ka·na man·ja, y to the power 4-koba x to the power 4 ming combine ka·na man·ja, maina iade gipin bostu, ia gipin bostu, ia gipin bostu, mo. Unigimin ia unlike terms-kode niken semina matchotna nanga, ian answer ong·aiha. Da·o number, da·o ka·genok. Number D. Number D-ko ka·atchina ne. Number D-ko ka·nade anga iko maibana nanggenok, ripakna nanggenok. Video-ko pause ka·emina ino maiba chrangnaha. Ino da·o an·ching number D-ko joljol ka·gen, number D. Ia question-ko ine seatnaina. 2x square plus 14x into minus x square plus 1. Da·si ka·gimin gita apsan dake ka·angtaina iko solution semina. Ia 2x square-chi ia whole term-ko multiply ka·gen. 2x square into minus x square plus 1. Da·ode ia 14x donga. 14x into minus x square plus 1. Nibo. Skanggipa 2x square-chi ia whole term. Ia nikenga. Uni ja·manode plus ia 14x-chi ia whole term. Ia nikenga. Da·ode iako equal sign on·emna ka·genok. 2x square into x square. Iade plus, iade minus. Plus into minus de minus ong·gen ne. Ia 2 donga, uni gimin 2 x square into x square de x to the power 4 ong·genok. Da·ode plus sign donga, ia plus 2x square into 1 de 2x square ong·pilaigen. Da·ode plus, nibo plus ong·genma minus ong·genma, plus into minus de minus ong·genok. 14 donga, 14 x square into x de x cube. Da·ode plus into plus, plus 14x into 1 de 14x. Da·ode nibojok. X cube, x square, x to the power 4, x. Iano like term dongama dongja nibo. Sandie nibo. Iano x to the power 4 ba ia ge·sa san. X square ba ia ge·sa san. X cube ba ia ge·sa san. X term ba ia ge·sa san. Uni gimin combine ka·ani mamingan dongja. Iako an·ching standard form-o segenchim ong·ode, arrange ka·emina maike sena man·gen, minus 2x to the power 4. Power 4-ni ja·mano ia cube donga. Uni gimin minus 14x cube. Uni ja·manode square plus 2x square plus 14x. Dake. Chanchie ma·sirikgenok. Maike ine chanchigen. Maike iara standard form ong·ana. Ia power, ia 4, ia 3, ia 2, uni gita iade 1 dake descending order-o seemina an·ching standard form-o see matchotna gita man·a, ian answer ong·a. Indake see donoba iaba answer ong·aigen, iaba an. Iko jena man·jawa answer ong·jani, indiba iara standard form. Mainanoba degree-ko nimina badia degree dal·bata, badia power dal·bata, ua degree-ni descending order-o ba batgipaoni, comma batgipaona an·ching dake joljol see matchotenga, iakon standard form ine agana ne. Ia 4, 3, 2, 1. Dake, answer ong·a. Da·ode, question number E-ko ka·genok, ia E. E-ko ino question-ko seatsrangna, ka·machi ka·angna gita chakaigenkon. Number E. 2B minus 3A into minus 3 by 4 B plus 1 by 5 into A. Solution. Apsana. Ia fraction ong·ani gimin jajrengnebe rakani mina. Da·on nikaigen. Maidake ka·achim altubea. Da·ode ia 2B-chi ia whole term-ko multiply ka·chenggen. Ia 2B. 2B into minus 3 by 4 into B plus 1 by 5 into A. Ong·aha, da·ode ia minus 3A donga. Into ia second term. Minus 3 by 4B plus 1 by 5A. Okay. Ong·aijok. Ia 2B-chi ia whole term nikenga ia skanggipa. Uni ja·manode ia minus 3A-chi ia whole term ia nikenga. Dake. Equals on·eming iko simplify ka·baha. Multiply iako. 2, iako multiply ka·on, fraction-ko multiply ka·on simsakbo ia nibo. Iade numerator, 3 de, iano 4 de denominator, iano 1 de numerator, iano 5 de denominator. Da·ode ia 2B de, iade numerator, iade kosakgipa. Kosakgipakode, ia numerator-kode numerator-chisan multiply ka·aigen. Iade numerator ine chanchibo iakode, kosakgipao donggipa. Uni gimin ia 2B de pangnan ia 3B aro ia 1A-chisan multiply ong·aigen. Ia 4 aro 5-chide ong·joa. Iade ka·machi apsan dake ong·angpilaigen ne. Da·ode nibo 2 threes are 6. Iade plus, iade minus, uni gimin minus ong·genok. Dake. 2 chang 3, 6, B into B, B square ong·aha. Ka·machi mai donga? 4, 4 de 4 ong·pilaigen. Ja·mano plus, iaba plus. Uni gimin ia plus ong·genok. Iade 2B into 1 de 2B ong·pilaigen. Ino A donga. Uni gimin 2B into A de 2BA. Indiba iko 2BA seani pal 2AB segen. Maina an·ching BA inede poraija, AB inesa poraimo. Uni gimin 2AB dake sejok. Divides by ka·mao mai donga? 5. Dake. Da·ode matchotaha. Da·ode iako kang·skagnok. Da·ode ia minus, iaba minus. Minus into minus de man·gnok, plus ong·gnok, nike. Da·ode iako multiply ka·gnok, 3 chang 3, baita ong·gnok, 9. A into B de AB divides by, comma mai donga, 4, nike. Ja·manode minus into plus minus. 3A into A de 3A square divides by, ia mai donga, 5. Da·ode iako an·ching simplify ka·gnok. Maike simplify ka·gen iako nirikbojok ne. Da·ode iaba AB, iaba AB. Iaba AB, iaba AB. Uni gimin an·ching ia ge·gnikode combine ka·na gita man·gen, plus ka·na gita man·gen, operate ka·na. Ne, ia nisokatenga. Da·ode maikena. Iako multiply ka·na gita, iako combine ka·na gita an·ching dongjajok. B square de B square pangnan ong·angpilagen. Iaba A square ba A square combine ka·na dongja, iaba apsan ong·pilagen. Indiba iako 2-chi cut ka·na gita man·a. 2-chi cut ka·nade 2 chang 3, iade 2. Uni gimin 6 by 4-ko maike seina man·gnok, minus 3 by 2, B square de B square ong·pilagen. Da·ode plus. Da·ode iako maike ka·achim nirikbo. Ia nike ong·ode, suppose A by B plus B by A. Ia nike problem dongode maike ka·a an·ching. Ia example on·enga ne, iako nike ka·gen. Cross multiply ka·gen. A into A, A square, ia plus donga. B into B, B square divides by, comma donggipa, B into A, BA ba AB. Dike ka·a. Iako gisik ra·bo, uni gimin da·ode an·ching iako dike ka·gnok. 4 into 2 de baita ong·gnok, 8. Ia mai donga, AB. Plus, ia plus sign. 5 into 9. 5 chang 9, 45. Ia AB term. AB divides by, ka·sine ka·atenga. 5 into 4, 20. 5 chang 4, 20. Matchotaha ia term ge·gniko plus ka·a. Da·ode minus, iade apsan ong·pilagen. 3A square divides by 5. Da·ode ka·matchina share ra·bo ne, ma·sija ong·ode. Na·simang nimangmanga ong·ode uirikjana bonga, uni gimin copy-o share ra·bo, na·simang class 8 student ong·genchim ong·ode. Da·ode iade apsan ong·angpilagen. Apsan sepilabo iade combine ka·na dongjani gimin minus 3 by 2 B square. Apsan ong·pilagen. Da·ode plus. Da·ode plus ka·bojok. 8AB plus 45AB. 45-na ia 8-ko chanchimata ong·ode baita ong·gen, 53 ong·genba mo. 53. AB term. Uni gimin AB divides by 20 de 20 ong·pilagen. Minus, iade apsan ong·pilagenok. 3A square divides by 5. Da·ode iade B square, iade A square, combine ka·na man·ja, iade AB. Iaba combine ka·na dongjajok. Gimikan dingtang dingtang term ong·jokaha, unlike terms. B square, A square, AB. Iade dingtang dingtang term, unlike terms, uni gimin iade diken answer ong·aignok. Iara ong·aha B square term, iara ong·aha AB term, iara ong·aha A square term. Iko standard form-o segenchim ong·ode, ianoni a·bachenge sebo, indiba iaba answer ong·aijok. Iko standard form-o setgenchim ong·ode nike sena man·gen. Maina an·chingde A, B, C inesa poraiani gimin A-onisa a·bachengna nanggen. Uni gimin iko minus 3A by 5, A square donga mo, ia A square plus 53AB by 20 minus, iako ja·man seskabo 3 by 2 B square. Ia standard form ong·gen dake. Dake see donbo. Maina unoba an·chingde AB poraigenchim ong·ode A-ni ja·manosa B re·baa, uni gimin A diska ong·gen A square. Uni gimin ia A dongkuenga, uni gimin AB. Ja·mano B de A-ni ja·manosa re·baa, uni gimin B square. Iade last ong·gen. Dake, iaba answer ong·aia, setaijaba ong·aia, indiba standard form-o segenchim ong·ode, ia ong·gen, ia last-oba. Da·ode number baita matchotaha. Number 1 de matchotaha. Ia ka·ai. A, B, C, D, E. Gimikkon ka·manaha. Da·ode number 2-ko ka·angskagnok. Find the products of the following expressions. Use row method for A and B and column method for C and D. Iande row method aro column method-chi ka·na gita nanggen ne, ge·gni method dongaino. Number 2 de bilongen important ong·a ne, ia number 2-ko next video ka·angskainaha.